radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Bon apremidi e bienveni dan nou lemision Vandredi Politik, Friday Politics. E la, zordi, mo pa pe fer erer, nou 12em edision. E pou sa 12em edision la, nou finn invit Sidney Pierre, ki pou kandida dan nimero 19, Stanley Rose-Hill, kot Bérenger avek Deven Nagalingum, e li enn dimoun ki aktif dan sekter tourism, li finn mem prezid LDPA, li deza travay laba, li ankor pe travay dan marketing, enn promosion, e li fer so bann letid an Afrik di Sid an parti, an parti a Moris, e finalman, se enn kad ki konn le domenn tourism, touristik, tre, tre bien, dotan plis ki tourism, se enn bann sekter ki amenn nou kas, e li amenn nou kas an deviz, an deviz etranzer ki nou manke, e nou pou gagn letan, an premie parti, nou pou koz lapolitik, de manier zeneral, e an segonn parti, nou pou koz lor le tourism morisien fas a tou bann boulversman ki ena dan lemond. E Sidney Pierre, bon apremidi. Bhai Abid, bon apremidi. Mersi dabor pou linvitasion e bon apremidi egalman a tou ou bann internot. Vwala. Sidney Pierre finn aktif dan, angaze dan lapolitik o sin di Parti Travayis. Li finn presanti a enn sertin moman lor enn lalis, il est vrai, provizwar, kouma tou e provizwar ziska le 22 novanm. E 22 oktob. 22 oktob, pardon. E li finn ti presanti, nou tou zournalis, apre nou ti kone ki li pou poz kandida dan nimero 18, ansam avek Arvind e Veda Baloomoody. E finalman, avek bann permitasion, avek larive de Rezistans ek Alternativ pou fer kat parti olie de trwa, ena tousala, e finalman, il sera candidat au numéro 19. Enn kestion ki mo ti kontan poz ou, e kouma set tranzision, ou travay pandan plizier lane dan enn sertin letan dan nimero 18, ou sifte, ou vinn dan nimero 19, soudainement, il y a quelque temps. Comment cette transition a été faite? Mo pa ti le dir ou sa taler la kan nou koze lor telefonn, me les mo donn ou informasion exak. Non, dir mwa, me sa, an fet, mo nom ti mansione depi 2019 pou et kandida o nimero 14. Ah, dakor, 14. Par kont, tou zistwar la, ou al verifie. Non, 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 mo krwar ou, mwa. Ou al verifie dan zournal, ou pou al trouve, si ou al tap mo nom. An fet, a lepok, mo nom ti mansione pou et kandida avek Alan Gallou, Ezra Diabou e Sidney Pierre, dan la sirkonskripsion nimero 14, sou la banier di Parti Travayis. A lepok, le matin, Alan Gallou, 2019, wi, eleksion 2019. Mo koz oktob 2019. Le matin, mo ena enn kamarad ki Lafrans, li demann mwa, mo ti top Reza dan salon di tourism, li demann mwa, be, ki news? Mo dir li, be, mo kandida. Li dir mwa, avek kisannla? Mo dir li, avek Parti Travayis. Mwa ek Alan Gallou ek Ezra. Li dir mwa, ah bon? Gramatin, mwa, mo gagn informasion, Alan Gallou kandida avek nou. E li dir mwa, be atann enn ti moman, li pros ek Alan Gallou. Li telefonn mwa, letan li al verifie informasion, parski li gagn informasion pli azour ki mwa, apenn li gagn letan demann informasion, MBC ou enn lapres, inn fini, Alan Gallou fini donn enn deklarasion, li pe al avek gouvernman MSM. Exakteman. Donk, mo pran sa la parski e la, anekdot ki tro rapid e osi, ti ena enn lalians ki ti fer ant Parti Travayis ek PMSD. Li bon pou presiz ou, Habib, ki mwa zame, se a la demann di lider Navin Ramgoolam, lapremier fwa ki li zwenn mwa, nou koze, nou koz boukou lor listwar Parti Travayis, lor listwar di pei, nou gagn enn tre bonn diskision, premie fwa nou zwenn, e sa zour la mem, li ti anvi ki mo rezwenn Parti Travayis e mo kandida. E ou rezwenn Parti Travayis kan? Mo rezwenn Parti Travayis ofisielman 2022, setadir ena 2 an, kan mo rant dan komite exekitif. Wi, me avan sa, ou ti kapav kandida an 2019, donk. 2019, li ti pe koze, li ti pe koze, mo pa ti ankor integre Parti Travayis, li ti anvi mo kandida. Efektivman, pou bann rezon dalians e bann rezon osi, mwa, mo pa ti gagn lokazion okip terin sifizaman, mo enn profesionel di tourism, ou kone, par respe mo bann anplwayer, par respe bann zafer, letan ki ti ena, reste avan eleksion. Donk, mo pa gagn lokazion, mo pa gagn letan, alon et onet, li pa ti propis pou mo kandida. Donk, si nou pa dir, apartir 2019, la ou Apre eleksion 2019, nou repran kontak, nou rankontre li dan enn reynion ki Lel Zenn organize, ti fer a Ebene, me la, li dir mwa, nou rezwenn li apre. E toutswit apre, li dir mwa, koumans okip terin dan nimero 14. Mo ti a kontan presize lor la, la. Okip terin pa ve dir et kandida. Ena dimoun al dir lider, al dir lider, me touzour 14, hein, pa 18, nou vinn 18 enn ti moman. Ankor touzour 14. Donk, mo koumans okip terin depi 2021 ziska zin 2024. Zin 2024, dan la sirkonskripsion nimero 14. Ah, ou ti dan 14? Wi. Mwa, mo kamarad Arvind Babajee, Arvind, wi, Lagarde, a lepok, ti ena osi ena dot kandida ki ti la, dakor, Yassine Toulouse, Véronique Leu, Atma, Kritanam, et cetera. Donk, le kandida de trwa parti ki ti an alians a lepok, nou pe okip terin. An 2000, kan ariv la, le depar di PMSD, avan le 1er me, avan le 1er me, dayer, mwa, mo ti gagn linformasion ki PMSD fini ale deza. Donk, le lider inn demann mwa, eski sa deranz mwa si mo kit la sirkonskripsion nimero 14, kot Véronique Leu, li ti pe travay, ek si mo ranplas Xavier Duval, ki ti presanti pou et nimero 18. Dakor. Donk, e kot ou abite, ou? Mo abit Albion, Canot, a lantre de Albion. Dakor. Donk, mo dir li, lider, deza, premierman, zame mo dir twa mo le enn tiket. Zame mo dir twa mo anvi travay dan tel sirkonskripsion. Mo pa'nn swazir pou al dan enn sirkonskripsion. Deza, 14, se ti ena bann kamarad ki ti amenn mwa, ki ti anvi ki mo okip 14, parski mo pou vinn enn tipe lor mo parkour sosial. Donk, se par rapor a mo parkour sosial, bann travay mo fer, zot ti kontan mo vinn dan la sirkonskripsion 14. Kan li dir mwa sa, mo dir li, to deside. To deside, li dir mwa, al travay avek. La, ki lane nou ete la? Sa lane la, nou pe koz an zin 2024. Kan Xavier Duval desid, li kite la. Kit gouvernman, li ale, kit lalians, li ale, ek mo koumans travay labour terin dan la sirkonskripsion nimero 18 an zin. Ah. Sa lane la, savedir kelke mwa, nou kapav dir. Kelke mwa. 6 mwa apepre. Vwala. Ebin, mem pa, mem pa 6 mwa. Savedir zin, zilye, out, septanm, 4 mwa. Wi. 4 mwa. E efektivman, e mo tann mo nom koumans site dan la sirkonskripsion nimero 19. Mo pa an prezans de tou bann eleman, me le lider, li apel mwa, a enn moman done. Oubien lider, oubien Ramgoolam, li apel mwa. Ramgoolam, li apel mwa a enn moman done, li dir mwa, vwala, nou ankor pe finaliz lalis bann kandida, eski sa ti pou deranz mwa ki mo al dan la sirkonskripsion nimero 19, mo gagn diskision avek le lider di MMM, Paul Bérenger. Mo pa poz, ou kone, pou fer lalis kandida, ou kone kouma li konplex. Nou, nou kone, mo pa pou rant dan bann detay. Non, nou kone. Mwa, touzour, le lider Navin Ramgoolam, li kone, zame mo pou anbaras li, zame mo pou, touzour, ou kone, John Kennedy dir enn zafer. Zame to demande ki to pei inn fer pou twa. Toultan demande ki to kapav fer pou to pei. E nou, dan enn lalians, nou trouve la, kouma sa lalians inn konstitie, wi, bann sakrifis ki bann parti inn fer, san exsepsion, ek osi bann kandida ki pou kandida, ki bouze dan sirkonskripsion enn lot, e osi sirtou seki pa pou kandida. Donk, lwin de mwa pou al rant dan bann detay, kifer, et cetera. Kone ki mo dir li? Mo dir li, be, mo ti Li kontan dan enn batay rid, sirtou kont Xavier Duval, parski Xavier Duval, swadizan enn exper di tourism, donk mo ti pou kontan bizin sela, ek osi par rapor a latraizon ki fer avek le gouvernman swit a tou bann PNQ ki poze kont enn gouvernman pandan 3 an e a lavey de zeleksion. 137 PNQ. Vwala, mersi Bhai Abid. 137 PNQ, mo espere tou sa bann video la pou sorti. Donk, mo dir, mo ti pou kontan gagn anfas Xavier Duval dan 18, me si se to panse, twa, avek lot lider de lalians, setadir kamarad Paul Bérenger, al dan 19, avek gran plezir. Mem si se a enn mwa de zeleksion, a kelke semenn di nomination day, se dimans ena 2 semenn. Wi, se sa. E kanmem, depi zin, sa fer omwin 4 mwa. E la, li pa pou fer enn mwa, ou enpe pa tro lwin enn mwa, dan nimero 19. 2 semenn. Wi, kan ou rant dan nimero 19, konesan ou, mo fer mo ti resers, konesan ou prezans, konesan ou travay sosial, konsernan tou rezo, seki nou apel sosial e kominoter, dan le sans larz di mo, eski ou, dernie tan, fini sezi le pli gro problem dan la sirkonskripsion nimero 19, konpare ek nimero 18, li diferan? Bon, avan mo reponn sa kestion la, les mo rakont ou kouma mo rant dan la sirkonskripsion nimero 19, mes premiers instants. Les premiers instants dan la sirkonskripsion nimero 19, sete le samdi, petet ena enn foto, si pou lezot trouv mwa avek le lider Navin Ramgoolam pe koze avan la konferans de pres. Ena le lider di MMM, Paul Bérenger, ena Patrick Assirvaden ek Richard Duval, nou join la diskision, pe koze. Se a set instan la ki mo pran desizion, sete samdi, avan la konferans de pres, pou al dan nimero 19. Le landime, mo et introdwi dan la sirkonskripsion nimero 19. Vizibleman, bannla ti deza fini prepare. Mo dir, wi, zafer Bhai Abid, sa lakey ki lekip organizatris MMM, Parti Travayis, inn donn mwa pou mo introdiksion, mo pa ti atann sa ditou. Ek mem si lakanpagn, mo prese ki eleksion arive vit, mo pe vremem, kouma Langle dir, enjoy. Mem si lakanpagn, lespri de kamaradri e lespri dekip ki existe avek le MMM, le Parti Travayis, les Nouveaux Démocrates, e yer nou gagn lokazion ekout, avantier, Kugan Parapen, Rezistans Alternativ ki vinn zwenn nou. Se extraordiner. Si ou gete, mo dir, wi, zafer, mo pa kone kisannla MMM, Travayis, Nouvo Demokrat, mo pe koze par LND, kouma dir, be, ki enn Nouvo Demokrat, se extraordiner. Mo reponn ou kestion. E kan mo rantre, sa lorganizasion ki met an plas la, mo profit lokazion pou salie sa, Deven Nagalingum, se enn organizater hors pair avek so lekip. Bannla inn fer enn defile pou mwa, dan tou la sirkonskripsion. Bannla inn met enn program de reynion an plas. An lespas de, mo pe dir ou, 2 semenn la, mo krwar zordi 14 zour ou 13 zour dan la sirkonskripsion. E mo ena linpresion ki, kouma dir, la sirkonskripsion konn mwa, mem si mo pou vinn lor la, ena ankor boukou a fer, boukou dimoun konn mwa, kisannla Sid Lepierre, dan tourism mo koni, me dan politik, non. E sa travay ki zot inn fer la, li bandrol partou, koumans kominike, reynion non-stop, de trwa reynion par zour, zwenn dimoun, zot amenn mwa partou. Se vreman extraordiner. Donk, setadir sa feeling ki rant dan kanpagn, dernie ler, enn mwa avan eleksion la, mo'nn deza bliye sa. Mem si mo konsian, ena boukou kiksoz ankor a fer, e mo pe travay araspie ziska tre tar, zwenn enn maximum dimoun. Mo vinn a la kestion, parski mo pa kontan les enn kestion san repons. Eski mo'nn sible bann zafer ki ena pou fer dan la... Wi, ena sertin bann preokipasion prinsipal, bann problem prinsipal, bann maladi prinsipal, nou krwar maladi sosial de la sirkonskripsion. Mo trouv mo background, ou kone kot mo sorti. Dayer, mo sorti pa lwin la, Site Labrasri, a enn 2 kilomet disi, kot nou ete la. Mo enn zanfan ki grandi dan lamizer. Mo enn zanfan ki grandi dan site. Mo enn zanfan ki ese zame, kelkeswa kot mo'nn arive, zordi mo CEO, dernie zour dan mo konpagni, enn group otelie, zame mo bliye kot mo sorti. E sa, se zafer. E se enn zafer ki amenn mwa fer politik. E se sa osi. Se enn form sosial tou politik. Se sa background la osi ki amenn mwa fer travay sosial. Mo fer travay sosial depi laz 15 an. Mo'nn koumanse avek Julien Lourdes dan Terre de Paix. Mo ti ena 15 an, se an 1986. Donk, e kan mo rant dan la sirkonskripsion nimero 19, mo rant dan bann landrwa, pa tou landrwa, me boukou landrwa, mo koumans la, nou ti pou ena enn reyon, bann la pou fer mwa kone si pa reyon la mintenir ou pa, dan enn HDC, mo rant dan Stanley, mo rant dan Plaisance, mo rant dan Trèfles, dan Camp Levier, mo pe dir ou enn zafer, mo rant dan lakaz dimoun, bann dimoun dir mwa, "Misie, vinn gete." Dan enn lakaz, mo dir zot, "Me prezant sak to, parski mo konn pir ki sa." Konpran? Me, gro lapli tonbe, drin, avek sa bann sewerage la, rant direk dan lakaz. E delo, problem delo, nou kone problem delo. Enn gro problem. Ti ena, mo pa kone ki sa sant la, mo krwar, bam, Daniel, oubien lot sant angaze, alepok, ti dir, delo arete 9 er. Sa, Nitish Jogana. Nitish Jogana, mersi. Delo arete 9 er. Azordi, delo pa arete 9 er, delo pa koul ditou. Wi, sa se vre, hein. Mwa, mo gagn enn semenn, pa gagn. Non, non, se vre. Donk, ena enn problem delo, ena enn problem infrastriktir, me sirtou, sirtou, parski se sa ki mo angazman dan la sirkonskripsion, mo vinn la pou travay pou bann la, pou la sirkonskripsion, se ki pou bann zenn, yer, mo koz avek bann zenn dan lari, mo dir bann paran, ledikasion, sa mem lakle sa. Sa mem lakle, get kot mo sorti, mwa, ledikasion inn amenn mwa kot mo ete azordi, pa les sa bann zanfan la aret lekol. Seki ena aret lekol, les nou trouv enn mwayin kouma nou kapav reintrodwir zot dan enn kirsis edikatif, mem si se an parti edikatif, zot aprann enn metie, me zot aprann anmemtan. Deziem zafer, mo koz taler problem ladrog enn ti moman, me avan mo rant ladan. Kouma ou ti enn zanfan, nou aprann, nou konn sa dikton, ti ena enn zanfan, ena enn kouto dan so lame. Pa sok li, li kapav pran kouto la, li anter swa ek ou oubien avek li. Ki bizin fer? Sa vinn enn pom. Nou koz problem la. Lerla, swa li koup pom la, oubien li larg kouto la pou pran pom. Exact. Kan nou koz problem ladrog, nou pe koz problem ladrog, Maurice, me nou pa pe koze ki nou bizin fer, parski sa bann zenn la, nou pa pou koz la, setadir nou rant ladan. Kan nou get sa bann zenn la, nou bizin donn zot enn zafer. Dan sa bann rezion la, sa bann site kot mo'nn grandi la, bizin ena bann infrastriktir, bizin ena enn sant de rekreasion, bizin ena enn sant de lwazir. Vremem, lerla ou kapav gagn kapte vremem latansion sa bann zanfan la. Organiz bann aktivite, foutbol, sportif, et cetera, et cetera. Si nou ogmant sa bann aktivite sportif, sant de rekreasion, et cetera, nou pou gagn plis zenn dan sa bann sant la, ki pou al lor sime. Nou pou vremem protez zot de tou sa bann predater, sa bann trafikan la. Retir zot ladan. Me si pena, ou kone, li fasil nou kritike. Me mwa, mo'nn grandi dan sa bann rezion la. Pi atann enn zanfan, azordi, deza, nou ena enn gro problem ledikasion. E nou kone, enn fwa mo dir sa, enn minis ki ti pe vinn dan lekol prive, li pe admir lekol prive la, so fonksionnman. Mo dir li, be nou nek ena sa sistem la. Kifer to kone to zanfan dan lekol prive la, to kone ki lekol prive fer, kifer to pa met sa dan lekol piblik? Enn zanfan azordi, li rant dan first, li fer first, li al dan segonn. Li fer segonn, li al dan trwaziem. Li fer trwaziem, li al dan katriem. Li fer katriem, li al dan sinkiem. Li fer sinkiem, li al dan siziem. La, mintnan, bann enn mont li, nou gagn PSAC, et cetera. Li siziem, ki ti pe arive? Li fer premie kout, li double, li fer deziem kout, li andeor lekol. Savedir sa zanfan la, li ena 12 an la, oubien mintnan 15 an. Li andeor kirsis skoler. Right? Si ou konn sa bann rezion la, kot mo'nn grandi, ki ou pe atann de sa zanfan la? Enn trafikan zwenn li lor sime, propoz li enn zafer, li pou rant ladan. Li fasil nou dir, ena sa, ena sa. Me kot sa bann solision pou anpes sa bann zanfan la rant dan sa bann fleo la? Konpran? Kouma ou kapav servi dimoun? Se pou sa ki mwa, mo pe vini zordi, mo pe dir a la sirkonskripsion nimero 19, mo enn kandida ki konn zot problem, parski mo'nn grandi dan sa bann rezion la. mo kone osi, mo ena lasolision pou vremem vinn, pa baget mazik, yer mo dir bann, non, mo pou travay ansam avek zot. Bizin ena bann ankadreman dan sak rezion. Zot pou travay bann depite landrwa, sa bann depite landrwa la, pou ed zot avek sipor gouvernman. Se pou sa li inportan, li primordial nou pran gouvernman. Parski nou pa pe zis pe vini, nou pe dir sa pa bon, sa pa bon. Nou ena enn plan. Nou ena enn proze de sosiete pou bann zenn. Nou ena vremem enn plan, pa zis pou eradik, anlev ladrog de Moris, me osi propoz sa bann zanfan la enn lavenir meyer. E pou sa, li pas definitivman par enn meyer ankadreman. Me ou fer enn letour, mo fer enn letour dan lasirkonskripsion, mo gete, ki ena, me pena nanye. Pena okenn sant de lwazir, pena okenn sant de rekreasion. Si ti ena, ferme. Ou si kot ena, ou get leta dan lakel sa bann sant la ete. Konpran? Donk, sa se, sa de semenn ki mo pase dan sirkonskripsion la. E permet ou, depan rant dan lakaz dimoun, detan pase, mo rantre, mo desann, mo asize dan site, mo manz enn roti ar zot. Kone, Very good. Se sa mo background. Dakor. E toultan, hein, pa parski mo pe fer politik la. Si ou al lor bann rezo sosio, ou al get tou mo bann aktivite, toultan mo koumsa. Depi toultan mo fer travay sosial. Nou dakor. Bon. Ena enn kiksoz ki mo tenir a dir, petet pou nou, pa petet, me sirman ou finn konstate ki se pa enn emision klasik, tradisionel, kot mo poz kestion, ou reponn, kot mo kestioner, ou reponder. Non, mo osi mo dir bann zafer. E anfet, ena kiksoz ki mo pa tro konpran, mo pa tro apresie non pli. Enn dimoun travay 4 an dan enn sirkonskripsion, mo pe koz le ka de Nilkant Delou. Met Nilkant Delou. Mo pe koz nimero 4 parski mo enn zanfan nimero 4. Mo pa enn zanfan Notre-Dame, Montagne Longue, mo enn zanfan de nimero 4 mem. 4 an li travay. Li investir so letan. Li investir so larzan, parski li sorti lor Urban Williams, li al ziska Les Mariannes, Congomar, Crève-Cœur. Li finn bizin trouv enn ekilib tre difisil ant lavi familial, kouma enn papa, kouma enn epou, avek so lavi profesionel e so lavi politik. Tousala inn fer dernie ler akoz bann permitasion, Delou n'est même pas sur la liste. Mo trouv sa kouma enn zafer ki pa korek ditou. Bizin ena bann solision boukou pli imin, si ou pe dir mwa, ou pou fer prev de konpasion demin kan ou pou o pouvwar, me si ou pa realiz bann dimoun tou otour de ou. Ba, David, ou pou konfirme. Non, se mo lopinion. Non, non, ou pou konfirme ki nou pa diskit sa ka la avan, me selman mo pou rakont ou enn zistwar ki pou kapav konpran. Premierman, mo konn kamarad Nilkant Delou, ki enn tre bon kamarad, e mo konn so langazman. Enn de bann pli bouzan aktivis ki nou ena dan Parti Travayis. Mo konn li tre bien. Mo pa konn ladiskision ki linn gagne avek lider, e mo konn Navin Ramgoolam so manier fonksione, linn gagn enn diskision avek Nilkant Delou kan sa desizion. Right? E mo pena okenn dout ki, parski mo trouv Nilkant ankor pe travay. Wi, wi, li pe travay. Ki ladiskision, e mo pou donn ou mo pwin de vi, ki pa ve dir se larealite de soz, mo donn ou mo pwin de vi. Mwa, mo ti pe res Grand Baie, mwa. Pi mo travay dan 14. Bon. Sa ve dir mo sorti Grand Baie, mo roule, kan mo koumans travay dan 14. Apre, mo bouze. Mo Enn distans la, wi. Mo kone kot 14 koumanse la. Alepok, ti ena sa bout basin, sa trwa lekol ki ena. Ah wi, li al fini kot Pon Souillac laba. Li al fini kot Pon Souillac la, Sourinam koumanse la. Li fer Beau Songes, li ale Bambous, li fer tou sa lakot la. Ou kone, deza ariv nou, ena enn lamor a Chamonix. Nou al Chamonix, la, lamor la. Kouma nou fini kit Chamonix, nou retourne. E nou dimoun remor dan Chamonix ankor. Ankor enn lamor. Nou inn deza ariv mwa, dan lamem sware, fer sa de fwa. Mwa, mo koumans travay depi 2021 dan sirkonskripsion 14. Ou kone resaman, kan lider telefonn mwa, pe swiv mwa lalis kandida, ou kone ki mo dir? Mo dir ou la. E mo pou pran ou enn sitasion Mahatma Gandhi pou mo explik sa. Parski mo panse ki nou tou, nou bizin konpran dan ki sitiasion nou ete. Dan la sitasion de Mahatma Gandhi, li dir enn zafer. E sa, se mo profil WhatsApp sa, hein, depi toultan. "Begin with the change you want to see in the world." Le slogan de lalians dan lakel mo ete, e sa sitasion la, dan mo profil, pena nanye a fer avek sa slogan la, slogan la vinn apre. Ki li dir? Michael Jackson ti sant enn sante, "The Man in the Mirror". Savedir, li fasil nou dir, nou get otour de nou, nou trouv bizin sanze isi, bizin sanze isi, isi. Yer mo dir sa dan enn reunion. Me tre rarman, noumem nou fer nou mea culpa, nou gete ki kapav sanze an nou. Kouma nou kapav, nou, amenn enn kontribision a lakoz? Azordi, mo pa pou rant dan bann detay, parski mo krwar lor radio e partou, wi, wi, kone ki sitiasion Moris ete, li demann sakrifis. Ki mo pe rod dir ou, mwa, mo sort Grand Baie, mwa, dan 14, mo'nn dir Dokter Navin Ramgoolam, si to bizin mo tiket, to pran li. Mo'nn dir li sa. 3 an mo'nn travay sirkonskripsion, kan ou pe dir kas, mo'nn vann enn loto, mo'nn vande, mo pa trouv kas la, kas la dan sirkonskripsion. Mo'nn travay pandan 3 an. Mo'nn kit trwa, pa pou rant dan detay, mo'nn sanz konpagni ofiramezir. Le sakrifis ki mwa mo'nn fer, ek si mo tiket ti bizin pou akomod enn partner de lalians, parski sa partner de lalians la, li inportan, nou panse, ou kone, nou koumadir dan enn fron rezistan. Mo pa pe fer referans a Rezistans Alternativ, se, me koumadir bann rezistan. Ou kone dan lepok lager, Deziem Ger Mondial, zot tou inn vinn zwenn ansam. Mo krwar kamarad Paul Bérenger, yer dan enn reunion avantier, inn dir sa. Kot Lamerik ek Larisi inn vinn zwenn ansam pou fer Churchill, Staline ek Roosevelt, Eisenhower, wi, wi. Azordi la, sa eleksion la, kouma bann lider pe dir, pli inportan ki lindepandans. La, mo konpran seki ou pe dir. Mo konpran le ka de kamarad Nilkant, e mo ka osi, ti pou kapav tre fasilman et konpri. Mo'nn travay pandan 3 an, mo enn o kad sekter prive. Mo fer de sakrifis, vremem pou travay pou mo pei, parski mwa, mo ena kat zanfan, trwa ti zanfan, mo pans lavenir mo bann zanfan finn or de danze. Zot konpran, enn trafikan ladrog pa pou kapav apros zot, zot konpran se kwa ladrog. Mo ena trwa ti zanfan, mo pans a bann ti zanfan la. Me si vremem nou serye dan sa dialog ki nou dir sanzman la, mo pe dir ou enn zafer, nou tou, lider, politisien, mo pran ou enn ka, eskiz mwa, san fer lapolitik la, hein. Nou pran le ka de Xavier Duval. Li ti an alians avek nou. Kifer li'nn dir li'nn kit lalians? Akoz li pa kapav travay avek, li pe dir, hein, avek Paul Bérenger, oubien li pa'nn gagn tiket kot bizin gagne. Me mwa laba, si li ti pou eli la, se 10, sipa konbien li ti pou gagn isi, pa sir konbien pou eli la. Li sirman li pe pans best loser, anfin, se enn lot detay. Me si vremem nou pe koz lintere pei, mwa, mo kapav prouve, mo kapav montre ou, demontre ou, enn plis de, ki sakrifis mo pe fer. Dokter Navin Ramgoolam, li dir sa tre bien. Pou mansionn mwa. Mo montre ou ki sakrifis vremem mo pe fer pou mo pei. Demin, mo pei, vremem, li pou ena enn prev, enn vre temwin, ki mo pe angaz mwa vremem pou servi mo pei. Boukou politisien dir, ni, le pays avant tout, le pays avant tout, pe servi le pei. Mwa, mo kapav demontre. Enn slogan. Enn slogan. Mwa, mo kapav vinn demontre bann dimoun ki konn mwa, ki vremem, an 2024, azordi, mo pe fer sakrifis pou servi. Donk, pou reponn a ka Nilkant Dulloo, mo pena okenn dout, mo pa konn tou le tenants et aboutissants, ki nou gagn diskision avek Dokter Navin Ramgoolam, me konesan kamarad Nilkant, ki ena lamem fib pou so pei, mem vibrasion ki mwa, mo sir ki Nilkant inn reazir parey kouma mwa e ki inn fer exakteman lamem soz. Pa zis Nilkant ena. Mo pa pou mansionn bann lezot nom, me kouma Nilkant, ena boukou kamarad ki dan sa sitiasion la, ki pe fer bann sakrifis pou nou pei. Bhai Abib, ou permet mwa, mo prolonz enn tigit lor la. Azordi kot nou ete la, Morisien bizin konpran. Bizin konpran kot nou ete e sakrifis ki sa pei la bizin fer. Sinon, sa pei la, nou lor enn lapant deza, e nou fini rant dan presipis, me mwa, mo kone sa lapant la, si nou pa aret sa lemorazi la, li ireversib. Dakor. Antouka, mo zis fer enn ti presizion ki mo konn le ka de Nilkant tre, tre bien. Dayer, mo konn li depi sa oter la. E mwa, zanfan nimero 4. E mo kone, mwa, mo konn tou otour, hein, mo konn tou otour. Se pa enn problem. Mintnan, nou vinn lor enn zafer enpe pli larz, hein. Setadir ki dan lepase, le MMM e le Parti Travayis, de, de Navin Ramgoolam, parski Boolell ti desede, le MMM e le Parti Travayis, zot inn alie zot ver 93, 94, e zot inn al dan enn eleksion parsiel ansam an zanvie 95, e zot inn ranport la deziem 60-0 de not listwar an 1995, e sa inn fini, sa lalians la inn kase an 97. Zot inn rezwenn an 2014 pou enn alians partaz de pouvwar, redwir lot gouvernman. E sa osi, kan inn fel, kan inn fel, mo dir, kan zot pa inn eli, zot pa inn gagn mazorite, e sa, bon, sa gagn la. Me mwa, ena enn dikton ki ou konn li tre bien, zame de san trwa, bann la dir. Kisannla, mwa, mo enn elekter, mwa, hein. Mwa, mo enn elekter, pe inport dan ki sirkonskripsion mo vote, kisannla ki dir mwa ki garanti mo kapav ena, ki mekanism kapav met an plas pou ki napa ariv ki sa dikton zame de san trwa la realize dan kelke mwa, dan enn an, dan 2 an, lalians la kase ankor enn kou. Nou pa pe fer oiseau de mauvais augure la, hein. Mo pa swet sa zame, mwa. Me selman mo pe poz lakestion, bann dimoun dir mwa pe poz lakestion la. Mersi, Bhai Abid, pou lakestion. Ou ena toutafe rezon e lezitim pou poz sa kestion la, parski mo panse, kouma ou, boukou Morisien fer sa refleksion la. E mo profit sa lokazion la, avan mo rant direk dan larepons, e avan mo kit ou plato, mo pou reponn tou kestion ki ou poze. Si mo pena repons, si mo pena tou repons. Non, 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 pena problem. Me mo pou reponn sa la. E anfet, ou refleksion, se inpe refleksion d'enn parti de lapopilasion. Wi, wi, bien sir. E sa parti, mo fer mo analiz, se enn parti de lapopilasion ki pe dir, mo pa pou al vote, labstansion. Enn group abstansion, wi. Mo pe koz, mo pe adres mwa a sa group la, mwa, abstansion. E deziem, se enn lot group ki pe dir, mo pe vot bann extra-parlimanter. Mo ena boukou kamarad extra-parlimanter. Bann lezot parti ki pa mainstream. Ki pa dan sa de blok la, Lalians Sanzman, Lalians Lepep la. E mo apresie, mo dir, boukou de sa bann kamarad la, ena bann konba. Me selman, azordi, lanze, li tre inportan. Nou bizin kone ki pou fer. Mo pou pran enn zistwar, mo pou rakont enn ti zistwar. Ou konn sa fim la, Cheval de Troie, Hélène de Troie, fim la apele. Se enn vre zistwar, se enn zistwar ke bann la, Ulysse introdwir enn seval de Troie pou li kapav rant dan lavil, pou li pran sa lavil la. Konpran? Azordi ki pe arive? Le gouvernman MSM, ki an pos depi 10 an, depi 2014. 2019 finn pase, mo pa pou rant dan bann lezot konsiderasion, vol, et cetera, ki nou kone ena bann iregilarite, nou trouve, nou gagn vizit 19 dan nou pwal. Me li rant dan sa fisir ki ti ena kan MMM ek Parti Travayis inn desid pou al separeman. Li dir, "Ok, mo pa rant ladan." E li met enn stratezi, grad enn kandida isi, okenn ti lit isi, et cetera, li rantre. Azordi ki inn arive? Sa de lider la fini konpran. Dokter Navin Ramgoolam, listwar pou retenir sa travay li fer la, pou rasanble, si Xavier Duval inn ale, se li ki inn desid pou ale, pou rasanble tou bann parti pou fer fron kont sa gouvernman la, pou bann rezon ki nou deza fini mansione. Right? E li inportan ki tou bann dimoun konpran ki enn vot ki pa al an faver de Lalians di Sanzman, se enn vot pou MSM. Mem si ou pe dir, mo pe fer vot apot, mo pe koz ek enn zenn, li dir mwa li pou vot entel. Enn lot extra-parlimanter. Mo dir, "Be to pe vot MSM?" Li get mwa gro lizie. Mo asize, mo explik li. Mo explik li kifer li vot MSM. E mem lot madam dir mwa, li pa pou al vote, li fatige ek politik. Mo dir li, mwa, mo enn zenn, mo osi mo ti fatige ar politik. Sa mo dir sa. Mo dir li, "Be ou pe vot MSM?" Li dir mwa, "Non, mo pa pou al vote." Mo dir li, "Be pa al vote, vedir vot MSM." Wi, li statu quo. Li statu quo. E seli ki al vot enn lot ankor, li koumadir pe donn de vot MSM. E seli ki al vot MSM, be otomatikman ankor, wala. Kan nou get tou seki pe pase. Donk, mo vinn direk mintnan reponn ou kestion. Ki garanti nou ena ki sa lalians sa, azordi, kan nou get, azordi, sa kat parti la, inn zwenn ansam. Nouvo Demokrat, MMM, Travayis, Rezistans Alternativ, fek zwenn. Sak parti, zot ena bann diferan ideolozi. Sa bann parti la, zot tou, Zot inn konbat zot kamarad. Li parey kouma mo pe rakont ou dan la Deziem Ger Mondial. Li primordial, inportan. Li ti inportan ki sa bann parti la vinn ansam. Zot inn konpran sa. Zot inn konpran. Nou trouve ki nou bizin fer pou konkretiz sa lalians la. Azordi, sa de lider la, Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam, petet, sirman, zot dernie eleksion, zot si zot ena zot responsabilite e zot randevou avek listwar. Bien konpran. Sa de parti la, se de gran parti ki ne dan lalit travayer. Mo pa krwar ki Dokter Navin Ramgoolam, ki fer 14 an Premie Minis, Paul Bérenger, ki Premie Minis e ki dan parlman, mo krwar so 12em eleksion li pe fer, azordi, zot pe zis vinn badine, zot dir non, se de lider. Dayer, sa kou mo badine, mo dialog ek Dokter Navin Ramgoolam, mo dir li, zot pa kominik bien. Parski kan dimoun get zot, sa Navin Ramgoolam ki dimoun gete la, ek sa Navin Ramgoolam ki mo kone la, se enn lot dimoun sa, mo pe dir ou. Mo fek kotway Paul Bérenger la, mo papa, enn militan depi la première heure. Dayer, mo rapel, mo papa, kan Paul Bérenger ti perdi eleksion 83, mo papa ti pe ale dan lalsisite, Paul Bérenger perdi eleksion. Paul Bérenger, so Bondie sa. Mo'nn grandi koumsa. Donk, mo pa ti konn Paul Bérenger, mo fek koumans kotway li kan mo'nn al dan sirkonskripsion. Me se pa sa dimoun ki bann dimoun dir la. Se enn dimoun ki ou badine, ki ou nou fer, nou koze ki tre ouver, tre abordab. Petet dan zot kominikasion, petet ena sertin dimoun ki mo dir ou, mo kotway sa bann la. Se enn plezir ou asiz dan zot konpagni, ou diskite. Ena dimoun, e osi nou bann adverser, zot donn enn limaz de sa bann lider la, ki pa kapav koz ar zot, pa kapav diskit ar zot. Non, se bann dimoun extraordiner. Mo konn zot personelman, mo kapav dir ou, mwa, mo pa kapav donn okenn garanti, me selman mo kapav dir ou, de seki mo'nn trouve, se bann dimoun ki genuine, ki vremem ena lintere pei. Bayabik, mo dir ou enn zafer, ou enn zenn politisien, fer lapolitik pa fasil. Fer lapolitik pa fasil. Sa bann dimoun la ariv sa laz la, zot ankor pe lager pou zot pei. Kot ti bizin la, al okip zardin, al okip zanfan, ti zanfan, et cetera. Sirtou zot, mo dir ou, listwar bizin retenir sa bann dimoun. Ki ziska sa laz la, kan mo get Paul Bérenger, li pe deplase dan Reunion, bouze Reunion, Reunion koumsa. Ay, e mo kontan kan bann la met sa sante la, solda lalit militan. Ou trouve vremem enn solda lalit militan ki pe deplase. Ou konpran? Ou get kamarad Navin Ramgoolam, pas dan Covid, get tou sa bann latak. Ou kone? Ou kone bann latak gouvernman MSM mete kont li, konbien kes inn mete, ankor pe, li ankor atake, li ankor pe debout solid. Parski ki Li razeni, li razeni, li ena enn responsabilite vizavi listwar. Li kone limem ki vizavi sa bato la ki fer bann atak li. Li pa kone. La, li atak Navin Ram. Get sa, li sinp sa. Si ou pa per mwa, ou fer enn atak kont mwa, ou pena nanye kont mwa, mo les trankil, mo pa fatig mwa. Bon, si zot atak Navin Ramgoolam, savedir zot kone, zot per Navin Ramgoolam. Se pou sa tou bann latak al kont li. Boug la, 10 an li pa dan parlman, bann la pe atak. Donk, mwa, mo pe dir ou, sa lekip ki ena la, bann la pe koz program, ena enn program ki pe sorti, enn manifes elektoral pe sorti, me mo dir enn sel zafer. Kan ou get bann kalib ki dan sa lekip de sa kat parti la, Rezistans Alternativ, Nouvo Demokrat, MMM, Parti Travayis. Get sa bann kandida la, touris. Mo dir ou enn zafer, montre mwa enn dimoun ki ou ena dan tou sa bann parti politik la, tou konfondi, ki ena mo lexperyans dan touris. Mo'nn koumanse, mwa, mo'nn grinp tou lezeselon di touris. Mo'nn fer loner mo pei, Moris e aletranze. Kan ou get bann dimoun kouma Joanna Bérenger, ou get Fabrice David, ou get Kugan Parapen, Reza Uteem, mo pou rate pou mansione mem bann ki ena lexperyans kouma Patrick Assirvaden. Mo kapav kontign sit tou lalis sa kandida la. Bann kandida ki nou ena. Nou pou vinn lor touris enn ti moman la. Wi. Me, mo pe dir, be, sa lalis kandida la, se enn program la, sa. Si mo fer enn program, nou pou koz lor touris e ou donn mwa lokazion pou vinn vremem Non, non, nou pou vinn lor touris, ki gouvernman, enn segman separe, wi, wi. Mo pou vinn enn mo lor program osi, la. Dakor. Ki nou ena de konpetans e nou prouve, proven sa konpetans la, ki vremem nou ena enn proze pou sa pei la. Nou pa pe fer demagozi, nou. Vremem, nou ena enn proze pou sa pei la. Donk, mwa, mo pena okenn dout ki Lalians di Sanzman ena vremem larepons pou Lil Moris de demin, sirtou dan lasitiasion ki Moris ete azordi. Voilà. E le 1er me, mo pe poz sa kestion la a bann dimoun ki vinn dan nou lemision Vendredi Politik. Le 1er me, Lalians di Sanzman, mo pou apel li Lalians Sanzman, SANZMAN, Lalians Sanzman, inn fer 20 propozision ki nou kapav regroup li an sapit, oubien nou kapav regroup li an tel kreno, tel segman, et cetera. E inn fini gagn 5 mwa depi ki inn fer sa propozision la. Le 1er me, zin, me, zin, zilye, out, septam, savedir 5 mwa. E ena enn komite ki pe travay lor la redaksion de le manifeste elektoral de Lalians. Very good. Me mwa, seki etonn mwa enn tigit, konesan lakiltir MMM, parski mo osi, mo dir ou, mo MMM depi 69, e apre, mo'nn arete dan politik, hein, mo'nn rant dan mo metie. E kouma se difisil ki pa finn ena bann forum deba, ki pa finn ena, mo pa dir ou fer forum kontradiktwar avek bann adverser, mwa, me bann forum, bann diskision, bann, par exanp, mwa, mo ena mo bann lide, mo ena, mo anvi donn kiksoz. Me kot mo al dir sa? Kot mo al koz sa? Mo met sa lor mo paz Facebook. Bon, savedir, mo, seki mo dir ou, si ena enn deba, dizon, dan lameri, dizon, pe fer enn deba dan enn sant sosial, ou enn plas kot kapav gagn 300, 400, ou 700, 1000 dimoun. E mwa, mo laba, mo lev mo lame, mo dir, wi, misie, ou kapav dir mwa, vwala, my, kouma dir, mo osi, mo pe, mo input, kouma bann la dir. Me mo pa konpran kouma enn parti kouma MMM e enn parti kouma Parti Travayis e enn parti kouma Rezistans Ek Alternativ, me mo le dir sa de la, kouma se fait-il ki pa inn lans bann deba, forum deba, mo redir, pa deba kontradiktwar, vinn explike, ou dir mwa wifi kado, ou dir mwa 1 an konze maternite, ou dir mwa tou sa bann zafer la an group, ou dir mwa reform elektoral, finansman politik. Dir mwa, zame inn fer enn deba piblik. Kouma ou trouv sa, ou ki ou tre for lor kominikasion, parski ou dan marketing, e enn de bann baz de marketing, se tout lakominikasion. Wi. Mersi, Madam Habib. Nou pran sa, le... Non, me ou koze, ou pa Ou reponn nou la. Mo extra kontan bann kestion parski pe donn mwa lokazion, mem bann zafer ki mo pa'nn prepare, anfin, mo pa'nn prepare, pou reponn. Ou kone, les règles de la communication, the rules of communication, li tre sinp, mo met li sinp. Se fer seki ou dir e dir seki ou fer. Wi. E sa li inpe rar parmi bann politisien an zeneral. An zeneral, mo dir pa an zeneral. Mintnan, nou dan enn lager batay elektoral. Nou trouv ena parti vini dir nou fer 80 reform, plis 10, plis 10, et cetera. Nou trouv enn lot gouvernman dir li ena realizasion, et cetera. Wi. Dokter Navin Ramgoolam, li vini le 1er me, li vinn propoz 20 propozision. San rant dan bann detay, ki fer, li tre sinp, me parski sa gouvernman an plas la, li, pou le prosenn 5 ane, li pena okenn plan, li. Parski so plan, li osi so bilan. Kan ou get so bilan, si ou donn mwa lokazion, oubien lot prosenn fwa, wi, nou pas so bilan la, pa pou rant an detay la. Mo prefer dir ou ki nou pou fer, e esey reponn sa kestion la, me dan enn manier konstriktif pou dir ou ki nou pou al fer e kouma nou pe fer. Mwa, mo partisip personelman, si mo asiz lor le komite touris, lor bann deba intern ant bann profesionel exper di touris dan tou le parti ki ti konpoz de Lalians alepok, don le PMSD ti prezan. Mo partisip ladan. Nou fer bann prezantasion. Vwala. Mintnan, les mo dir ou, mwa, konsernan le tourism, mo an kominikasion, parski pa ve dir ki mo enn exper di tourism, mo konn tou, mo pa bizin personn. Non. Se sa erer ki Me la ou pe koz mwa touris. Atann, mo pe dir ou, be seki aplike pou touris, li aplik osi pou bann lezot sekter. Lezot sekter. Me les mo la, mo explik ou kouma mo'nn fer pou le touris ek mo kone, parski mo rezwenn mo bann kamarad, Resaman, mwa avek kamarad Osman Mohamed, nou ena nou koze, et cetera. Mo kone kouma sa, parski si nou dir tou, ou kone. Non, mo pa dir tou. Me mo dir, me omwin, ena bann lesanz, ena bann non, mo mansionn de trwa non. Bann input bizin. Bann dimoun, mo pa pou donn zot full names, parski zot pa gagn bann problem. Mo ena enn kamarad, par exanp, mwa, mo al ver bann exper dan zot sekter, parski touris li vas sa. Wi, li tre vas. De bann zot sekter, pou ankouraz zot fer bann propozision. Mo dir, resaman la, mo fek zwenn, mo gagn enn propozision d'enn group, bann propozision. Pa ve dir ki tou propozision ki nou pran 100 %. Mwa, kan mo ti prezidan TP an 2014, kone ki mo ti fer? Mo al dan sak sekter de lindistri di tourism. Mo ve tann ou la. Mo pran enn prezidan enn komision, mo met bann komision. Sa prezidan komision la, mo dir li form so komision. Amenn mwa enn propozision dan enn mwa. Enn mwa, li amenn mwa propozision. Preske 80 % de tou bann propozision nou inplimante. Mo rol mwa, sete inplimantasion, le prosesis. Mo explik ou le mekanis. Le mekanis, par exanp, ena bann pake Morisien, ena boukou bann lide. Zot an kontak avek mwa. Mo ena enn kamarad ki apel Tega, mo pa pou donn so full name, li pou rekonet limem, avoy mwa bann propozision konsernan le domenn di marketing e di branding. Mo ena enn lot kamarad ki apel Hans, ki reprezant bann plezansie, mo pa pou donn so non, enn lot apel Sunil, ki li vinn fer mwa bann propozision, sakenn sa bann sekter la. Non, la ou pe dir mwa enn sekter kot ou, me eski sa ki ou pe dir mwa la, li aplikab pou tou sekter, wi. Mo pa krwar. Mo pe dir ou. Si mo pa ti vinn la, pa ti pou kone kouma sa pe deroule. Kan manifes la pou sorti, parski, ou kone, nou pa pe fer enn ti papie, nou dir nou fer enn ti reform la, mo kapav fer enn pake mo nou. Wi, sa, konpran la, hein? Dan tourism mem, mo kapav fer ou sa 80 reform la, mo kapav fer dan tourism. Parski mo kapav dir ou, dan lalis la. Me nou pe konstrir Lil Moris. Ou kone, resaman la, ziska ena enn er tan, mo ti CEO enn group, mo pa mansionn non, Hospitality and Conservation, konsernan lakonservasion, sirtou dan Lafrik. Setadir, kote nou koz lenerzi renouvlab, nou koz sustainability, nou koz konservasion, nou pa tro rant ladan Moris, se boukou plis dan bann pei Afrik. Me kan nou get lakonstriksion de Lil Moris de demin, mo dir ou enn sel zafer tre sinp. Ou kone, sa zafer fer due diligence avan nou fer enn proze la. Eski kapav fer sa? Kan mo ti dan enn sirkonskripsion, mo pa nek al dir dimoun nou pou fer dren isi, nou pou rezoud sa problem la. Ena problem, nou bizin exper. Ena lakaz ki la, dren, so sime pas la. Pa kone kouma gagn permi konstrir. Me nou bizin regle problem sa dimoun la. Parski sak linondasion, pa bizin linondasion, enn ti lapli vini, so lakaz inonde. Nou fer enn metro, par exanp, dan Quatre Bornes. Eski ou kone, si ena enn loto tom anpann lor sa sime Quatre Bornes la, ou kone ki sa fer? Inn deza vini. Mo dir ou enn zafer, mo pa kone si pa sa ariv ou sa, mwa souvan ariv mwa sa. Ou get nou bann pano signaletik pre bann metro, me ou tann dimoun rant lor metro souvan. Me li tre sinp, li rant lor metro, ninport kisannla, ou ek mwa, nou kapav rant lor metro. Me li sinp, mo dir ou sa pon ki pe konstrir la, hein, pon Saj la, pou mo pa dir enn lot non ki bann done, pon Saj, ou sorti depi Port Louis, ou al lor sa pon la. Ou deza seye? Avek, mo pa kone si ou deza seye. Fer koumadir, mwa, mo res, mo pas la pou mwa al lakaz. Konbien fwa mo rat sa? Me nou pena enn bon proze due diligence. Ki mo pe rod dir pou reponn ou kestion? Nou pa pe vinn avek enn mezir lor papie koumsa. Ena enn proze, mwa dan mo biznes, dan mo lantrepriz, kan mo travay partou, kan mo fer enn biznes plan, sa biznes plan la, li challenge par bann lezot profesionel. Eski to sir to sif? Eski to sir sannla? Bann la vinn demont. Ou kone, ou mont enn lakaz la, ou debout lor latab la, kiksoz pou kase. Ou enn sakodaz. Non, non, mo konpran ou. Me mo kestion, eski seki ou pe dir, antan ki enn profesionel san okenn dout, mo pena okenn dout lor profesionalism, mo pena okenn dout lor konpetans profesionel, imenn, et cetera. Me eski seki ou pe dir la, eski sa li pou fer dan bann diferan segman, dan bann diferan sekter, ki li dan konfirmasion, ki li dan... Mo donn ou la garanti. Sa bann kamarad ki nou reprezante kom kandida pou sa eleksion la, be, get mo profil, get sa bann profil, sa bann profil similer ki nou pe koze la. Nou pe koz bann profesionel de lindistri. Nou pa pe koz bann dimoun ki nou pe mete, nou pe tire parski pa kone, parski non. Nou pe amenn konpetans. Nou pe amenn konpetans, nou pe amenn bann dimoun ki ena vremem lafib sosial ek bann dimoun ki vremem ena enn vizion pou sa pei la. Bann ami, get sa lekip la kan pou prezante lindi. Mo pa konfirm ou la mem. Kan sa lekip la pou prezante, mo pe dir ou, kan ou get sa prosenn kabine ki pou prezante la, ou pou fer. Lindi nou pou prezant lot kabine. Non, mo pe dir ou kandida, reprezant kandida. Kabine, sa se le Premie Minis. Kan li pou eli, ki pou swazir so kabine, mo pa kone so kabine. Me kan ou get sa lekip la, sa 60 kandida ki pou prezante la, be li fasil, ou kapav konpare avek tou bann lezot lekip, sirtou lekip MSM ki pe prezante. Dan sak sirkonskripsion, nou pe prezant konpetans. Nou pe vremem vini, nou pa pe badine. Mo pa kit mo travay, kit mo fami, mo tifi dir mwa, "Papa, mo bizin twa," mo pa kit tou sa la pou vinn badine. Nou pe vremem vini, mo fer sosial depi laz 15 an. Si vremem mo pe vinn angaz mwa azordi pou mo pei. Nou pa bizin dout lor ou, mwa. Non, tou mo bann kamarad. Me eski, par exanp, demin, mo pran, bon, lanvironnman, Osman, avek Madam Bérenger, et cetera, e ena bann travay ki pe fer. Me mwa, mo pe dir sa lantouziasm, sa mars, sa metriz di domenn, la manier pou koz ar mwa, parski mo konn sekter la osi, mo travay 3 an, kare kare, 24 sur 24 ladan, e, ena kare kare, depi tro kare. Kare kare, mwa ou kamarad la, ti dir. An pasan, mo konn fer kandida laba. Kandida. Mo espere ki so lasante. Me depi tro kare. Me pa fer non. Wi, li vinn ron inpe. Dakor. Donk, seki mo pe dir ou, enn ler kan ou pe koze, mo emerveye, mo dir, me se ou. Me eski se sera le ka dan le domenn de finans, dan le domenn de finans, FDI, dan le domenn de lagrikiltir, dan le domenn plant seki nou bizin, seki nou manze, manz seki nou, e tou sa bann domenn la, eski mo kapav fer konfians? Les mo reponn ou par enn demonstrasion imaze. Ena bann dimoun ki deza fer zot prev. Get Dokter Arvind Boolell, kan li ti o Zafer Etranzer e minis de Lagrikiltir osi, plizier minister. Nou get kamarad Patrick Assirvaden, nou get kamarad Shakeel Mohamed, nou get tou sa bann dimoun ki deza fer zot prev. Nou pe fer enn melanz de lexperyans ek osi bann profesionel ki pe rezwenn sa gouvernman. Mo panse kan lekip la pe prezante, ou get sa lekip la, ou fini kone ki, mo pe donn de trwa la, hein, atansion, bann kamarad ki mo pa mansione, me Non, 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 parski tout est provisoire jusqu'au lundi, kan pou anonse. Non, se normal. Non, lekip extraordiner. Ena de ansien premie minis dan sa lalians la, ki fer zot prev a o nivo internasional. Ale, nou pran enn kestion ki boukou dimoun abitie poze e ki momem dan sak lemision kan mo zwenn enn dimoun ki pa mem laz ki mwa, biensir, ki enn pli zenn, relativman pli zenn, mo poz lamem kestion. Ena boukou bann koze, sirtou de lapar de seki pa dan mainstream, bann ki pa dan sa de gro blok, bann ki fer la trwaziem, katriem, sinkiem fors, ou whatever ki fors zot apel zot, zot koz bann dinozor, zot koz bann ki inn depase, bann ki vie, ki al dormi, et cetera. Ou, antan ki enn kad, enn profesionel, lor lekel pena okenn dout, ou de ou bann konpetans profesionel, kouma ou kapav dir mwa ki bann zenn ki ena 18 a 35 an, ou le, parski mo pa kone, minister, kan nou ti minister de zenes, nou ti pe definir dapre lalwa, ziska 30 an. Ale. Me kifer li bizin swiv sa de dimoun ki la depi plizier deseni? Ena plizier deseni ki zot prezan lor lasenn politik, zot inn minis, zot inn premie minis, zot inn lider lopozision, zot inn pa dan parlman. Kifer bann zenn elekter ki reprezant, mo pa kone konbien zot reprezante, poukwa zot bizin fer konfians a de dimoun ki sorti dan enn lot laz, kouma dir, ant gime, hein? Mwa osi, mo pa zot, hein? Mwa osi, mo sorti dan enn laz preistorique, hein? Lantrener, se lepep. Voilà. Nou pe koz football la, hein? Ah, nou koz football la, zisteman. Mo lekip ave dan, ok? Lantrener, se lepep. Pou fer enn lekip, ou bizin lede. Ou bizin lexperyans, ek ou bizin osi, ou kone lekours, parfwa, dan lantikite, ou get bann la, bann la swazir bann seval, ou pa kapav met tou seval ki galoup mem manier. Dan tournan sirtou, ou bizin enn seval ki tini sa bann lezot seval la, ki al inpe mwin. Me sa tou dan football, ou pa kapav amenn enn. Ou pa kapav amenn 11 Lionel Messi, ou pa kapav amenn 11 Goli. Voilà. Alor, explik mwa sa, zenn e vie, le mix zenn e vie. Anfet, larealite, se exakteman sa melanz de de la ki nou pe propoze. Lexperyans ek lazenes. Exanp, dimoun pe dir, be sa la, kot li sorti, li nouvo, pa tann li. Parski lapopilasion, li bizin rasire de de. Li bizin kone ki ena bann zenn, sa vinn enn renouvo. Renouvo arive, par exanp, Parti Travayis existe depi 1936, kreasion. Dokter Curé. An 1936. E Dokter Curé, pa vre sa, toultan, li kontigne, gagn lot, li Anquetil, Rosemont, Seeneevassen, Boolell, SSR, e apre, li gagn Sakaram Boolell, apre, li pas lame, Dokter Navin Ramgoolam. E Dokter Navin Ramgoolam. Si pou pas lame, Paul Bérenger, si pou pas lame, bon, se lavi sa. Me selman, se enn sik. Sa lekip la bizin konstrir, ou bizin ena lexperyans. E osi, ariv enn moman done, bann la pas lame, mo pena okenn dout. Ena larelev, ena larelev, wi, get le de parti, get sa de parti la, ou trouve ki ena larelev. Wi, pena okenn dout. Me selman, nou dan enn seans kot vremem sa eleksion la, li extrememan inportan. Ek sa lekip ki nou pe mete la, mo kapav dir enn zafer, lapopilasion fer nou konfians, sa lekip la, se sel lekip ki ena lasolision pou Lil Moris de demin. Nou retourn lor eleksion. Alor, eleksion, se osi, se lager. Anfin, lager, hein, pa lager nikleer, kwa kwa, me se enn lager, se bann batay, batay de la, batay X, Y. Adverser, nou pran le blok prinsipal anfas de Lalians Sanzman, se le blok MSM, pa ML, MP, PM, apre ena RN, ena pena parti. Savedir, me nou apel li parti noter, ena dimoun apel li pena parti. Pena parti, savedir PP. Li pena parti, li, se misie Ramanan. Kavy Ramanan. Kavy Ramanan. Bann la ena bann zarm, zot osi tou konn pou al dan lager. Me si ou al dan lager san zarm, ou fini perdi. Me ki, dapre ou, bann zafer ki kapav pa fer dimal? Mo pa pe dir ki sa pou fer ou per, ditou pa. Ou pa dimoun per ou. Me seki mo pe dir ou, quelles sont ces armes secrètes, oubien bann zarm, bann bot sekret, kouma bann zafer dan skrip, e quels sont, selon vous, bann argiman prinsipal lor lekel bann la inn koumanse e zot kontigne pile ziska le 10, ziska le 9, ziska le 9 ou ziska le 10 novam? Pa bizin explik tou, me donn mwa inpe enn lide, ki bann zafer ki ou pli apreande? Mo pa pe koz per la, hein, parski kan ou dan lager, ou pa per zarm ou kamarad. Me selman ki bann zarm? Mo bien apresie sa. Enn ti panse ki ou ena avoy mwa. Pa les dimoun kouyonn ou ek ou kas mem. Ti ena enn sel zarm ki gouvernman MSM ena, ki tou sa bann lekip la, mo pa konn zot bann parti la, parski se bann dimoun ki sorti, ki kit MMM pou al fer politik otreman sa. Wi. Parski otreman la, li ve dir boukou bann zafer, hein, bon. Otreman, se enn mo, hein. Kone, li tre sinp. Si enn dimoun dir ou li pe al Grand Baie. Mo dir ou mo pe al Grand Baie, ok? E si ou dir mwa mo pe al Souillac, ou pa kone kot Grand Baie, e ou dir Souillac, se Grand Baie. Kan bann la dir ou zot pe al fer politik otreman, pou mwa, zot otreman, se sa. Mo pa donn ou detay. Non, non, se evidan, mwa, ou dir mwa, li pena parti, parti noter. Savedir, ou kone ki nou pe dir. Savedir, li minis, li noter anmemtan. Right. E ti ena detay la, ou pa, wi, wi, wi. Pe dir, wi, la, se ki signe. Right. E ena misie Alan Ganoo, nou koze. Misie Steve Obeegadoo, gran revolisioner. Tou sa bann ki al fer politik otreman. Nou gagn misie Ivan, tou sa bann ansien MMM sa. Sa se enn MMM, parski se enn ikon, sa, ou kone, se enn ikon, sa, boug la, se enn ikon. Kan li demisioner, kan mo demisioner, mo kone. E sa mem dimoun ki lor enn bout papie, le Premie Minis dir li, to bizin revoke, to bizin revok twa, to bizin demisione, li pa demisione, revok li. Si mo rant an detay ladan, mo pou reponn ou kestion, hein, tou kestion mo kontan reponn. Parski enn kestion ki merit et poze, bizin reponn. Pa oubliye ou kestion. Savedir ki bann la pou tape. Me nou res lor sa ka misie Ivan la, parski li dan mo sirkonskripsion. Le Premie Minis ti enn bout papie, dir li, Ivan, E alepok, li DPM, hein. Ena enn diferans ant Deputy Prime Minister e enn sel DPM. Enn sel DPM. Ek VPM. Sa, konstitisionelman, sa ve dir li DPM. Apre, bann vis-Premie Minis, voilà, li pa. Voilà. Dir li, mo ena enn papie, Ivan, to bizin demisione. Ou ek mwa, nou pa kone ki ena lor sa papie la. Li pa'nn demisione. Enn. Kifer li pa'nn demisione? Nou pa kone kifer li pa'nn demisione. Premie Minis inn revok li. Nou pa kone kifer Premie Minis inn revok li, parski nou pa kone. Samem, Ivan, li res dan sa gouvernman la, pa'nn tann li, li zwe se bon rol pandan tou sa letan la. Ou kone seki pe pase la, ou trouve so parti kouma pe ale, bann dimoun sa. Non. E ou perdi respe pou bann dimoun dan ou parti, ou perdi respe popilasion. Parski swa to vinn dir ki ti ena lor papie la, to pa dakor, me to pa kapav revinn prezant dan leleksion. Ou pe dir mwa, lor ki bann la pou tape? Non, ou politik, non, ou fer politik, ou konn politik avan mwa, mwa enn zenn. Kan ou ti pe koumans politik, mwa ti enn zanfan. Rapel ou dan ou memwar ki rezim sa dernie 10 an la, 12 minis, swa inn et revoke, oubien demisione la. Depi 2014. E le dernie, se not nimero 10, la, wi, kouma li apele? Ena enn ki ena lor bato Titanic, bien konpran. Wi, wi. Apre, mo aplodi li parski li fini pran sa bato la, li donn enn nom sa bato la, le bato du Titanic. E bann la, mo fer tou enn zoli foto, Kate Winslet ek Leonardo DiCaprio, li limem, se pa li Kate, oubien li Leonardo. Anfin, bref, nou pas lor la. Samem dimoun ki dir li aret lapolitik, li plore, anfin, bref. E li ti pe al demisione, bann la ti pe vinn li, anfin, kelkeswa largiman ki zot vini, sa gouvernman la, ki kredibilite ou donn sa gouvernman? Baze lor seki nou trouve. Enn kikenn ki revoke, kandida. Enn lot ki revoke ankor pou enn rezon, enn moman done, li pa la, nou pa li labos, li rekandida ankor. Mintnan, li dir li grinp lor enn bato Titanic. Ena enn lot dan sa nimero 2 sa gouvernman la, ki li, pandan 3 an, konbien PNQ? 137. 137 PNQ. Non, sa, se bann ki dan sa gouvernman. Enn sel largiman ki bann ena, se kas. Me mo kontan seki ou ena vremem la, ou kone, fode pa dimoun aste nou konsians. E se seki nou pe dir Morisien, pa les sa gouvernman la aste nou konsians. Pa les kouyon nou. Me ou kone kifer mo pran ou dan sa meeting? Enn fwa mo tann ou dir, ou ti lor enn radio, pa mansionn so nom, ou dir koumsa, kan to al dan ATM, to pran kart ATM, to met dan to kont, to met to pas, to tir kas. Li donn twa 1000 roupi. To dir ATM la, mersi. To kas mem. Mersi, misie, mersi, madam ATM. Mersi, madam. Me nou kas mem sa. Ou konpran? Kougan, li fer enn refleksion lot fwa la. Mo pou fer, amenn li dan enn langaz pli sinp. Ki mo dir? Si mo donn twa 10 ero, oubien mo donn twa 100 roupi, ki to pran? MSM pe fer nou krwar, akoz mo donn twa 100, pran 100 la. Li pe fer Morisien krwar ki sa 100 la, be, bann minis finn explik sa. Sa zot bilan, zot defann sa. 100 roupi. Isi, 10 ero, ki ekivalan plis ki 500 roupi. Gouvernman MSM pe fer nou krwar, be li pe donn nou 100 roupi. Kan nou get roupi kouma li devalie, mo pa pou rant dan enn kour ekonomik, explik ou, me ena enn mekanis sa. Nou stratezi moneter, nou politik moneter ki amenn nou dan lasitiasion dan lakel nou ete. Les mo dir ou enn lot zafer ki bann zournalis, bann koleg, nou pe fer enn petision, nou pou avoy pri Nobel an Swed, pou ki enn dimoun dan MSM pou gagn enn, li dekouver enn nouvel matematik. Parski nou ena matematik, ou rapel lontan nou ti fer matematik, apre nou ti apel nou matematik, li, li invant enn lot. Alor, li dir dimoun, avek sa 20 000 la, si ou ade, pran ou 13 mwa antou, parski 12 mwa plis 5 mwa, me ou vinn 1 milion roupi, donk ou vinn milioner. E li enn joke, wi, me selman li montre, o fon, kel tip de mantalite ki nou kapav ena, ki li kapav krwar ki mo pe donn ou 20 000 roupi par mwa, dan enn an, li pou fer tan, kan azout tou, dan 2 an, mo vinn milioner. Me mo manz ler. Ou kone, non, eski dimoun la manz ler? Ou kone, eski kouma speaker enn lepok, Li ti aste lot lakaz pou li. Ou rapel li ti aste lakaz pou li? Ou kone ki fer mwa? Mo ti bizin mo sori grosi amerte. Ou kone, parski ki fer? Mo sorti dan site, mo dir. Pravind Jugnauth, avek so bann klik, so bann akolit, pe fer, pe dir bann dimoun, mo pou vinn kouyonn twa. Se sa ki pe kouyonn li mem, li. Li pe vinn, wi, me li pe fer, li krwar ki sa bann dimoun la pou krwar li, ki li pe dir. Se sa ki fer mwa plis amerte. Me ou, kan ou lor terin, mo pe sot enn gro fete akote, me ou santi ki sa bann tip dan la pase? Si, kouma dir, mo vinn rakont ou enn zistwar. Mo dir, "Bay Habib, mo pe donn ou 100 roupi la, hein? Ok, donn mwa sa 10 ero la." Savedir ki mo pe vinn insilte ou lintelizans. Konpran? Ou bizin donn mwa enn klak. Kifer ou bizin donn mwa enn klak? Parski pou mo kapav vinn tir enn zafer koumsa, mo vinn donn ou. Savedir mo pe pran pou enn inbesil. E se exakteman seki gouvernman MSM pe fer. E li krwar ki le 10 novanm, dimoun pou gom sa zistwar. Li pa pou aste manze, li pa pou aste manze. Exakteman. Li konn kat la. Wi. Kan enn madam kouma madam Chakori pe rakont ou, be dimoun plin dan sipermarse, ena loto partou, et cetera. Li pa dan sipermarse, li plin dan sipermarse la. Li pa desann dan sirkonskripsion, sirtou kot li ete, mo travay laba, mwa, dan nimero 1. Pa antan ki politisien, antan ki travayer sosial. Me li pa konn lamizer dimoun, madam Chakori. Li pa kone. Si li ti desann, li pa ti al zis dan sipermarse, li pa ti al zis dan bann fast food, li ti desann inpe, li al get inpe dan bann site, li marse inpe, li ti pou kone ki sa zistwar li pe rakonte la. Aret insilte lintelizans dimoun. Ou kone, mwa, mo pe dir enn zafer. Mo dir sa partou, dan tou reynion, mo pe dir sa. Donn zot enn rakle 3-0 dan mo sirkonskripsion e mo espere dan tou sirkonskripsion pase. Bizin donn zot enn rakle, de sort ki aski koson mem zot pa tire, pou sa manier zot pe insilte lintelizans dimoun la. Se sa ki mo mesaz mo pe dir. Pa zis gagne zeleksion la, pa pou ase. Kifer, Bay Habib? Parski nou bizin, lepep bizin konpran ki li ki ena pouvwar. Se pa politisien ki ena pouvwar. Mo marse partou, dimoun dir mwa, mo fatige ar politik. Mo dir zot pran dernie lespwar. Ena enn nouvo lekip ki pe vini. Ena bann zenn ki vremem ena ker lapolitik. Nou bizin avoy enn mesaz for, afin ki prosenn, mem nou, prosenn gouvernman vini, pa reanbet lepep ankor parey kouma sa gouvernman la inn anbet nou pandan 14 an. Kot nou investi? Nou investi dan Safe City Camera. Kan bizin Safe City Camera, konbien miliar ladan? Kan nou bizin kamera, 25 kamera ladan. Nou investi dan metro, san due diligence sa. Pa sa kalite metro la ki parti travay isi, pa koumsa. Ay, ou get Rose Hill, ou get Quatre Bornes, kouma vini, ou get sa, problem gagn pou roule la. Pi, ou ki, kot zot investi? Pi, zot vinn anbet dimoun, ou rann ou kont resaman, nou ti pe al inport dizef ek poul, Moris, nou pe inport pwason. Akoz sa, pa pou, akoz sa boug la, kouma li apel sa misie la, la? Bobby, akoz Bobby arive an sa. Me tou bann dizef finn fini vinn lomlet, kouma ou pe lomlet. Ou pe dir mwa ki sa gouvernman la fer lepwa avek sa lekip nou pe prezante la? Non. Donk, non, mwa, mo pe poz ou lakestion, hein, mo pa met an dout nanye, mwa, me selman, mwa, mo travay, se poz ou lakestion. Mwa, mo dir, politisien, vreman, bann lepep bizin zize. Kisannla pe vinn travay pou zot, bizin zize. Bizin ziz. Odela de diskour, wi, odela de slogan. Pa dir mo pe dir, mo pe al kanpe, mo pe al souya. Gete, get sa dimoun la ki... Exakteman, wi, exakteman, aksidan. Aksidan, ou pe dir ou pe tourn adrwat, ou pe tourn agos. Sa, lepep la, li pa ti dir ou sa, an 2014, li pou donn nou delo 24/7. Se seki li promet ou. Li pa dir ou li pou anlev frod, koripsion, nepotis, et cetera. E li mem fer komision danket lor trafik ladrog e so lien avek politik. Si nou ena pou kontigne ankor enn zour, non, non, pandan lemision, nou pou fer enn lot formil. Se nou ki pou vinn kot ou. Mwa, mo pe dir, vinn dan nou sirkonskripsion, mwa, mo pe dir enn zafer. Dan nou sirkonskripsion, ena trwa kamarad ki pe koze pou Lalians Ensemble. Paul Bérenger, mo dir ou enn zafer, kan ou get sa boug la, li pe desann dan reyon. Koz ar dimoun, get sa lalit la. Mwa, mo konn Paul Bérenger, mo ti tipti, mo papa ti enn militan. Ou ena enn boug apel Deven Nagalingum. Sa boug la, li perdi eleksion. li perdi eleksion, hein. Kone kan perdi enn eleksion, sa boug la, mem zour, li pe travay. Mo'nn mars ar li pandan 2 semenn limem. Partou li inn avek mwa. Sa boug la, kalite dimoun kontan li la, kalite travay li fer dan sirkonskripsion. Mwa, mo nouvo, mo pe vini, mo pe dir dimoun, fer resers, fer lanket, gete ki travay mo fer, get vremem mo langazman, get sakrifis ki mo pe fer. Mo pe vini, mo pa pe vinn zwe, mo pe vini vremem pou travay pou dimoun. Kan ou get lider sa parti la, Dokter Navin Ramgoolam, mo dir li, si mo ti dan to plas, mo'nn fini pran sa, al prezidan, al retire, et cetera. Al Langleter, li ase poz. Me pandan sa 10 dernie lane la, sa kalite bann tap lor li la, sa kalite martir, se bann la ki fer Navin Ramgoolam vinn for. E li ti pe aret fer politik, li dir, apre defet 2014, li ti pe aret politik. Se MSM ki'nn remet fer li fer politik, ek se MSM ki'nn fer li vinn for kouma li ete azordi. Li vinn zenn, vremem li razeuni. E mo pa kapav pa poz sa kestion la, parski mo bann oditris, sirtou bann followers de Mo Radio, e bann dam, toultan zot demann poz kestion, sirtou kan se enn om ki devan mwa. Taler la nou koz le mix, zenn, aze, ou an Afrik, sa le vie, hein, bann ene, bann inpe omilie. Me nou ena osi enn lekilib ki bien, bien manke a Moris, dan lapolitik, e mem o sein de Lasanble Nasional, e mem o sein de kolektivite lokal, dan tou bann pouvwar politik, e mem dan bann konpagni prive, la reprezantasion feminin. An se ki konsern le 60 kandida ki pe prezante lindi, e nou ena bann leko, kouma ou, kouma mwa, nou tou nou ena bann leko. Petet ena de trwa landrwa mo pa kone, me leres tou landrwa nou kone ki. Eski ena enn lefor pe fer efektivman pou ki ena enn meyer reprezantasion feminin? Eski ou dakor ou ki enn fwa ki o pouvwar, dan le kad de la tranzision konstitisionel, kot zot pou sanz bann lalwa, e kapav ena enn posibilite met enn lalwa ki kree enn zanr de kota, enn tier, de tier, tou kom zot fer o nivo de zeleksion minisipal e de zeleksion vilazwaz, kot dan ou lalis de trwa, bizin ena swa enn madam, de misie, oubien de madam, enn misie. Mayavi, toultan mo pena lalang de bwa, e defwa, kan mo pran angazman, mo angazman personelman lor sa repons la, se pa enn pozision di parti ou de lalians, se mo lopinion personel. Non, mo pe demann ou lopinion personel mem. Hein? Donk, mo pa pou fer politik avek sa, mo dir ou seki mo panse. Mwa, mo'nn inplike sa lalit, lager bann drwa bann madam, mo'nn travay avek boukou bann organizasion, dan le sosial, mo'nn mem enn striktir ki apel Helping Hands, ed bann tifi, bann madam an difikilte, wi, wi, et cetera, avek bann shelter, mo pa pou mansionn bann non. Wi, wi, me mem bann sa, hein. Mo enn gran defanser bann madam. Mo dir ou kifer. Parski sak madam, se nou mama, se nou ser, se nou tifi. Larepons a ou kestion, mo lopinion personel, met enn kota, met enn zafer ki forse. Met enn kota, wi, wi, zis pou proporsionel. Wi, wi, wi. Swa enn, swa lot. Mwa, personelman, li pa reponn a sa kestion. Me les mo reponn premie kestion. Eski nou pe fer ase zefor? Pa ase. Eski nou pe met sifizaman madam? Pa ase. Wi. Me toultan kan ou get enn maladi, esey remont, be ki koz sa? Mo panse ki pa bann madam, zis bann madam, boukou bann misie osi, li se enn gran zefor, plis madam, parski bann madam, ena boukou konpetans dan mo sirkonskripsion, ena 51 poursan madam. Me an prinsip, a Moris, li 52 poursan. Dan mo sirkonskripsion, ena 51 poursan madam. Bann misie sirtou, sirtou dan bann misie dan bann pouvwar, dan bann pozision de pouvwar, dotorite, ke se swa dan bann lantrepriz oubien an politik, bizin fer enn zefor pou ankouraz. La, nou kapav rant dan long lalis kouma bizin fer pou ankouraz plis madam angaze dan politik. Angaze dan politik. Parski nou trouv bann travay ki bann madam fer. Dan bann travay sosial, mem dan bann antrepriz, et cetera, bannla travay boukou plis. Bannla boukou plis metikilez. Bannla ena boukou plis kouraz, plis lafors mem ki bann misie. Donk, nou bizin kapav, ou ena toutafe rezon e poz sa kestion la. Nou bizin kapav, nou bann zom, nou bizin met bann platform an plas, bann kondision an plas pou nou kapav ankouraz bann la fer politik, rant dan politik. Enn ti kestion sibsidier, kouma nou dir, san ofans personn. Paul Bérenger, lider di MMM, mo konn li depi 1969, li vinn dan enn miting La Louise e li anonse ki li pou ena enn kolistier an la personn de Roopnauth Daureeawoo ki prezide, ki ti pe prezid le miting, e boukou bann lapres, bann kamarad, bann koleg, bann konfrer, zot inn ase inpresione par so prezans. Me poukwa soudennman, mo dir soudennman, enn kou, malgre lanons de Paul Bérenger dan enn miting piblik, mem pa dan enn interview, dan enn miting piblik, li dir ki elle sera ma colistière, e soudennman, li pa kolistier de Bérenger, e se ou ki vinn kolistier de Bérenger. Mo pa pe met lager ant zot, hein. Non, mo pe dir, me pourquoi on a laissé tomber la possibilité d'avoir une dame au numéro 19 ? E pou toultan, ena bann dam o nimero 19, depi 76, hein. Pou reponn, mo dir ou, mo reponn ou, se kestion ki mo pa kone, mo pa kone. Non, non, se tou. Me les mo donn ou mo pwennvi. Lalis kandida, tou parti, hein, tou parti san exsepsion, ziska resaman, pa ti ankor finalize. Mem ena enn parti ki ti pe al avek 60 kandida, finalman, ena avek 30. Mo donn ou lexanp, hein. Donk, ena boukou lanons inn fer. Par exanp, dan sa miting ki mo fer referans la, donk, Roopnauth ki enn koleg ek mwa dan Parti Travayis. Mo pa kone ki lalis kandida pou prezante mardi. Non, me Bérenger, li dir sa piblikman, li pa Roopnauth, li pa Roopnauth, li Bon, pou vinn la. Sa zour la, dan sa miting la, me mwa osi, mo ti lor lestrad la, e mo ti pe koze antan ki kandida de nimero 18. Exactement. Parey, de la mem manier, petet pa prezant mwa kandida nimero 18, me cela allait de soi que c'était les trois candidats ki ti la, lor lestrad la. Non, me exkiz mwa, mo pe lor la. Paul Bérenger, inn prezant li, setadir, li dir ki dan eleksion ki pe vini, dan nimero 19, pou ena li, pou ena Deven, e pou ena Roopnauth. Mo dir ou seki exakteman Paul Bérenger dir, parski mo ti la apre. Paul Bérenger dir, sa fer mwa extrememan ankor pli plezir, ki se enn mo kolistier ki pe vinn introdwir mwa, ki pe prezid miting, li dir sa. Ki exakteman seki mo dir la, hein. Me selman, a sa moman la, konbien kandida inn bouze? Konbien parti ti ena dan lalians la? Rezistans Alternativ pa ti la. Konbien kandida ti dan enn sirkonskripsion inn bouze dan enn lot? Ikonpri mwa. Ou konpran? Donk, ki nou'nn anonse, oubien zournalis inn anonse, oubien mansione dan... Non, non, se Bérenger ki anonse. Pe dir ou, mo pa dir li mal anonse, mwa. Pa zournalis ki anonse. Non, pa dir li mal anonse, parski zournalis pran seki zot tande isi. A sa moman ki ou pe dir mwa la, ena boukou bann lezot kandida ki dan enn sirkonskripsion, ki pa dan sirkonskripsion la, e ki bouze. Donk, mo pa kone ki lalis pou anonse lindi. Seki mo kapav dir ou, ki a sa moman ki Bérenger inn anons sa la, ena boukou kandida inn bouze e ki ti anonse dan lot sirkonskripsion. Le premie, momem. Sa zour la, mo ti dan sirkonskripsion nimero 18, prezante pou et kandida o nimero 18. E mo'nn al dan nimero 19. E aster, le rezon, kote, la, parski, bon, le rezon ki pous bann lider fer bann sanzman, li konn football, nou koumans avek football. Ou ena lekip ki pe mete kelke minit avan le match, ou desid pou met tel lekip zwe le match ki ou panse, an prenan kont tou bann konsiderasion de, sirtou nou dan lalians, an kat parti. Les mo dir ou enn ti kestion, e li pa enn espekilasion, mo zorey e bien marse inpe partou. E eski pa finn ena enn lobi, mo mem kapav dir sekter, ki trouve ki pa kapav met Roopnauth Daureeawoo kandida dan nimero 19? E si ou pa, mwa, mo'nn gagn sa leko ki ena enn lobi, inn fer ki, inn fer Roopnauth, zot inn back out li, zot inn, orderly out, kouma Mo reponn ou an tout sinserite, kouma mo fer depi debi lemision, mo pa okouran de seki ou pe dir. Mo pa'nn tann sa lekol. Dakor. Non, non, mo zis, mo demann ou. Parski mwa, mo tann koumsa, e mo zis rapel ki depi 1976, depi 1976, inn touzour ena kandida madam, e zot inn eli an 82, parey, an 83, parey, e Villemin, toultan finn ena enn madam, e mem madam Daureeawoo, lot Daureeawoo, Fazila, e li, enn kou li ti eli tou, e sinon li rant kom best loser. Pou mwa, best loser, se enn second tour. Mwa, pou le moman, mo konsider li kouma enn premie tour, se first past the post, e second tour, se best loser. Sinkiem. Wi, la, nou gete. E bon, nou pa pou al lager lor la, nou pa pou al... Non, kestion lezitim. E mo pe reponn ou, mo pe reponn ou la, an tout sinserite, mo pa'nn tann sa. Mo pa'nn tann sa. Non. Mwa, seki mo kone, ke dan la konkretizasion de lalians avek le kat blok, ena boukou bann zafer ki'nn arive, ena boukou kandida inn bouze, ou'nn mansionn mwa le ka de Neelkanth Dulloo, mo'nn mansionn ou mo ka. Ena le ka de Stéphanie, limem, li sort, wi, exakteman. Mwa, mo'nn fer travay trwa sirkonskripsion, mo'nn sort 14, mo'nn al 18, mo'nn sort 18, mo'nn al 19. Mo espere ki partou pa pe al, mo pa kone. Mo pa kone. Non, pourkwa? Non, ou kone, mo'nn koumans sa dan lemision, mo'nn dir enn zafer. Nou bizin vremem dir seki nou fer e fer seki nou dir. Ek nou bizin osi krwar dan seki nou pe dir. Si nou dir, e fode ki nou amenn sanzman, e si nou dir nou amenn sanzman, si vremem, si mo dir ou vremem, ba, Habib, mo kontan mo pei, mo pe vinn fer sa pou mo bann zanfan. E si lerla ou pe trouve mo pe fer sa pou mwa dan mo lintere, be nou ena enn problem. Donk, bann la pe sign mwa la, mo trouv ti garson pe koumans get mwa, zanfan, e nou pou terminn lemision. E kouma nou kone, ena enn gro pwin interogasion lor, inn touzour ena enn gro pwin interogasion depi mem, depi 76, lor sa zafer ki obliz ou rant dan enn kazie. Mo apel sa kazie, kazie enn. Ale, nou apel li an grander. Deklar ou apartenans. Wi, non, mwa, mo al pli lwin, dan enn kazie. Wi. Kazie enn par rapor ek so groser, se Indo-Morisien. Kazie de, popilasion zeneral. Kazie trwa, mizilman. E kazie kat, Sino-Morisien. E nou terminn li lor enn not de patriotism, de nasionalism, de morisianism, de SNDPMC Nation, e as one people, as one nation, in peace and justice and liberty. And liberty. E eski nou pa fer ase rapidman get rid ek sa sistem ki obliz nou dir ou, mo tel kominote? Wi. Me nou terminn lor la, nou terminn lor la. Mo dir, enn zour invit mwa pou touris, enn bann koz touris. Enn zour invit mwa pou touris, mem apre. Non, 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 problem, nou pou vinn kot ou. Les nou, les mo reponn ou lor la. Mo'nn lir listwar di pei. Parski mo'nn al boukin boukou pou la kreasion di Parti Travayis, le konba di Parti Travayis. Ariv enn moman done, ou kone bann Angle inn trouve, mo pe ramenn ou lwin la, hein, parski ou kone, boukou dimoun koz sa, me nou pa gete kot sa sorti sa. Ou kone? Ou pa rakont enn zistwar. Avan nou rant lor la. Donn mwa kelke segonn, mem nou dekal enn tipe lor lemision. Enn madam, li vini, li pran enn zanmo, li pran enn zanmo, li koup enn bout ladan, li zete. Tifi demann li, me kifer to koup sa latet la, to zete? Li dir, mo pa kone, mo trouv mo mama fer sa. Tifi la poz kestion, mo fam bizin poz kestion. Li interoz so gramer, li dir, me gramer, kifer to fer sa, hein? Li dir, me to kone, nou ti ena enn lisien, ek sa resipian nou ti pe gard sa la, li pa ti ase pou rant ladan. Alor ki so mama, li, li fer sa parski li trouv so mama fer. Me li pa poz kestion so mama kifer li fer sa. Kan nou rant ladan, nou pa interoz nou, me kouma nou ariv dan enn sistem kot bizin deklar apartenans etnik? Ou kone rezon sa, li pa, ou kone. An 1965. Mintnan, la kestion ki se poz, eski Lil Moris azordi, 2024, 2024, nou ankor bizin deklar apartenans? Parski tou parti, les nou pa fer. Non, non, nou pa pe fer. Zot tou pe vini, sakenn pe vini dan sirkonskripsion nimero 1, bizin met sa, nimero... Non, non, sa mo fout la. Alor ki nou mem Morisien, dan lavi de toulezour, ou ek mwa, ou pa mem demann ou apartenans, ou bizin disan, ou donn ou disan, ou bizin, ou bizin bon medsin, ou bizin, ou bizin bon medsin. Mwa, mo reponn ou, alor di, Ankor enn fwa, non, an nom personel. Mo nom personel, mwa, mo dakor avek kamarad Ashok Subron, so lalit ki li'nn amene pou vremem anlev sa. E dayer, ou kone, an 2014, ti ena enn mini amannman. Mersi. Wi, wi, ki ti ena gagn sa pou 2019, e pa'nn fer, li pa'nn poz kandida. Mo toutafe dakor avek sa lalit ki Rezistans Alternativ inn amene pou sa. Vwala, sa se mo repons. E sa, tenir. Donk, vwala, nou pe ariv inpe ler inn arive, mo pa kone ki ler li ete. E donk, nou remersie ou. E avan ou kit nou, e kit nou la, ou retourn dan ou sirkonskripsion, e ki ou ti pou dir a sa bann dimoun ki pe ekout nou, ki pou ekout nou, parski nou lor podcast osi, e bann dimoun dan letranze, nou ena 400 000 Morisien dan diaspora, 400 000. Donk, ki mesaz Sidney Pierre pou donn zot? Avan mo pas sa mesaz la, pou termine. Diaspora, nou bizin amenn enn sistem kot enn Morisien gagn drwa vote. Exakteman. Nou pa Moris, parey enn Franse, li travay isi, li, et cetera. Sa, se enn zafer ki bizin. E dayer, mo krwar nou pe vini avek sa pou vremem met sa an plas. Deziem zafer, mo mesaz, li tre kler. Sa, lanze de sa eleksion le 10 novam la, li tre, tre inportan. Boukou bann dimoun inn dir, le lider di Parti Travayis inn dir, li pli inportan ki mem, osi inportan ki lalit pou gagn lindepandans. Ek azordi, ena boukou bann masinasion pe fer, ena tou bann trik ki pe fer pou sa gouvernman la, li revinn o pouvwar, parski li kone li pa gagn drwa perdi sa eleksion la. Morisien bizin fer tre atansion. Kan nou trouv enn gouvernman insilte lintelizans dimoun de tel manier, nou bizin fini par konpran a ki pwin li dezespere, ek Morisien bizin pa fer okenn sirpriz. Mwa, mo dir tou bann dimoun dan mo sirkonskripsion e partou, leve gramatin boner. Trwa lakrwa, kandida Lalians di Sanzman. Ki so kouler lapo, ki so kominote, trwa lakrwa, Lalians di Sanzman. Pa les okenn vot sinpati pou X, Y, Z, parski enn vot sinpati pou enn lot kandida ki pa Lalians di Sanzman, se enn vot pou gouvernman MSM. E kan ou ti al pran komision laboutik, ou ti bizin tir enn bwat fromaz depi lor ou kadi, parski ou pa ti pe kapav peye, sa gouvernman la pa ti ena sinpati. Kan ou zanfan ti tom dan ladrog, sa gouvernman la pa ti ena sinpati. Donk, se pou sa ki le 10 novam, le swa li tre, tre kler e li tre, tre sinp. Morisien bizin pran enn rezolision gramatin boner. 10 novam, trwa lakrwa, Lalians Sanzman. Mersi boukou, Bayabi, pou donn mwa sa loportinite la. Mersi bann teknisien ki permet nou fer sa lemision la, e sirtou bann internot ki pe swiv nou, san kwa lemision pa ti pou posib. Vwala, e nou ena, nou rapel zot ki zot kapav gagn li lor YouTube, zot kapav gagn li lor nou sit, moradio.com, e zot kapav gagn li lor Facebook, e lemision la pou reste, li pou kontigne reste dan nou playlist. Ou nek klik lor la, ou kapav ekout lemision la ninport ki ler ki ou anvi, ninport ki ler ki ou le. E donk, demin, se samdi, mo pa kone si nou ena lemision demin. Non, mo pa kone. Mo pa gagn, parski Kovilen ki pe anime demin. Antouka, mo retrouv zot dimans pou Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World. E apartir de mardi, nou fini dir ou, nou pou lor terin apartir 9 er dimatin kan bwat, kan sant anrezistreman de kandida ouver, enn par sirkonskripsion, nou pou debarke e nou pou zwenn bann kandida, pena okenn tanporer lerla, e nou pou osi koze bann dimoun, nou pou fer lemision la depi laba mem, nou pou fer li streaming, parski zot apel sa dan langaz informatik, e de sort ki nou pa bizin fer mon ami, notre ami, sorti dan Rozil, vinn la, apre redesann Rozil, nou mem nou vinn Rozil. Donk, seki nou pou fer, nou pe sey fer li. Bon, nou pe dir li, mo, evidaman, pa pou dir, me mem si pa dir nou fer li, tanmie, nou pe la pou, nou, on est généreux, si ou gagn lide, ou pran li, e dayer, nou problem sa va, ok. Donk, ale, bon kouraz. Mersi, madam. E bon retour dan ou sirkonskripsion. Mersi. E, ben, nou zwenn o kour de la semenn. E nou, kan ou pou vinn dan nimero 19, nou pou rod ou, mo pou apel ou, mo pou dir ou, mo vinn pase, ki kote ou ete, ou dir mwa tel plas, Lerla nou met bon dan ou, nou kontan ou 15 minit, nou met enn dialog, apre ou ale. Ok? Mersi. Ale, mersi boukou zot tou. Mersi. Mersi a la teknik. E nou redir nou, se enn plezir trouv ou, hein, se enn plezir. Mersi, mwa osi. Ouais. Ale, donk, vwala, bonn kontiniasion. Ekout nou, il y a de très bonnes musiques. Nou kamarad Zak, enn spesialis de la mizik ase rar dan set parti di mond. E nou dir ou, kontigne ekout nou e fer ou lespri travay. Ena Ton Benwa, mo kontan dir enn parol de Ton Benwa. Ton Benwa, dimoun Notre-Dame, Montagne Longue, li desede lontan. Toultan li pe dir, Ton Benwa dir, pa les bannla servi ou prop kas pou kouyonn ou mem. Sa, li servi ou prop kas pou li kouyonn ou mem. Li fer demars, Ton Benwa osi ti dir, mwa pe kouyonn mwa, mo kone, me selman mo pa aksepte, mwa pou les enn pli kouyon ki mwa vinn kouyonn mwa. Ala, de reflesi bien, lemo kouyon, li pa enn zoure, se con an franse, bien. Right? Nou, nou dir bet, me kouyon, mo trouv li zoli. E donk, vwala seki mo dir zot. Bonn kontiniasion e taler nou pou al dine, me bon dine, e nou, a not ami, nou dir ali, me bonn kontiniasion. Mersi. E nou salitasion a bann kamarad de nimero 19. Mersi boukou. Mersi. Sur Moradio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez